كلمتان حبيبتان إلى الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 168-нчи гьадисге. وعن عابس بن ربيعة قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Мен гёрдюм деп айта Умар асгьабаны. Умар асгьабаны билесен чи, халифа. رضي الله عنه. Не эте туруп гёрген? يقبل الحجر. Гьажарны оьбе эди. Гьажар не затдыр? Каабада бар чы, онда мюйюшюнде бир таш. Шону оьбе туруп гёрдюм дей. Вагь, يعني الأسود, шо къара ташны. ويقول, о ташгъа айта эди: إني أعلم أنك حجر. Мен билемен сен таш экенингни дей. ما تنفع ولا تضر. Сен пайда бермейсен ва зарал да бермейсен. Сут гелмей чи ондан, ташдан. О кепде таш оьз башына гелип сагъа урма да урмай тюгюлмю? Мен билемен деген, сен просто таш экенингни деген. ولولا أني, тек мен, رأيت رسول الله, пайхаммарны, Аллагьны элчисин гёрмеген эдим буса, يقبلك, сени оьбе туруп, ما قبلتك, мен де сени оьпмес эдим дей. Гьали не англайбыз бу гьадисден? Биз англайбыз, асгьабалар шончакъы да пайхаммар айтгъан затны этме къарай болгъан. Я не бола гьали, масала, шулай этип къойгъан булан деп айтмай. Пайхаммар этгенми? Битди. Шу пайхаммаргъа ёкъ ону уже айландырмакъ. Неге, нечик? Шу пайхаммар этген зат бары да яхшы. Гьали туалетге сол аякъ булан гирме тарыкъ. Не башгъадыр, онг аякъ булан гирсенг? Я башгъа. Неге пайхаммар сол аякъ булан гирген дейсен? Шу пайхаммар этген кюйде этме сюемен. Англашылдымы? Шолай дин, пайхаммарны сюймеклик. Гьар абатынг сен туалетге сол аягъынг аламысан, эсинге геле, мени пайхаммарым уьйретген. Даим шо юрегинг пайхаммар булан тура. Гьар этеген затынг пайхаммар булан тура. Гьар этеген затынг пайхаммар булан тура. Гёз алдынга алып турасан. А ону булан не бола? Пайхаммаргъа сюювюнг арта. Пайхаммаргъа сюювюнг артса не бола? Яхшы амалларынг этме къарайсан, ону булан болма сюесен, женнетге барма сюесен. Гёрдюнгмю? Гьатта ташны да оба болгъан. Ташны обамы? Ташны оба. Терекни обамы? Терекни оба. Нечик, не затны этсе, шо бары затны этме рази болгъан асгьабалар. Бек гючлю сююв болмаса боламы шулай? Умар асгьаба о ташгъа олай айтмакълыгъы неге айтгъан? Пайда да бермейсен, зарал да бермейсен деп. Бакъ, пайда да бермейген, зарал да бермейген затны пайхаммар бошуна обамы дагъы гьажар? Боп-бошуна обамы дагъы? Гьа? Неге айта Умар асгьаба олай затны? Бакъ, пайхаммар этген затны пешемеген болуп токътаймы дагъы? Я, не маънасы бар муну опмагъа? Не пайдасы бар деп айтагъанда йимик бола чы, тюгюл. Ону маънасы, ханчагъа къуллукъ этегенлер ташдан пайда геле деп тура эди чи. Шолар терсине ойлашмасын деп. Амма пайда бармы ону опгъан булан? Бар, ибадат чы о. Зувап бола чы огъар. Зувап бола. Али асгьаба артында айтгъан: «Валлагьи, я Умар, — деген, — шу таш пайда да бере, зарал да эте», — деген. Къыямат гюн шафаатлыкъ этежек оьзюню опгъанлагъа, оьзюгер тийгенлеге. Ай, шунда гьажгъа гелип, Мугьаммат, Мугьаммат къолу булан тийди, опма да опду. Я Аллагь, мен шагьатман шогъар деп шагьатлыкъ этежек. Эки гёзю де болажакъ. Таш сёйлеп боламы? Аллагь сюйсе бола чы. Сен неге тилинг сёйлеп бола? Эт гесек чи, неге бармагъынг сёйлемей? Шо да шону йимик чи. Аллагь сюйсе, бар зат бола. Неге къулагъынг сёйлемей? Неге къулагъынг гёрмей гёзлеринг йимик? Аллагьу Таала сюйсе, бар зат бола. Сюйсе, эшек де сёйлей. Сюйсе, терек де сёйлей. Англашылдымы? Кёп аламатлар болгъан олай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.